para sa nag-iisa, sa nagsusumikap, sa laging okay, sa iba't ibang uhaw, sa tagulan o tag-init, sa swak sa kamay, para sa I love you, Nay, sa pagkakaiba, sa pagkakaisa, sa makabayan, para sa malayang boses, sa nakikinig, sa debate, sa meeting de avance, sa nag-iini-mini-mini mo, para sa pag-unlad, pagkakaisa, sa mapagkakatiwalaan, para sa ngayon, sa kinabukasan, Sa in love, sa it's complicated, sa pasaway, sa tambay, sa chillax, sa pagod, sa BFFs, sa frenemies, para sa sakto ang baon, para sa iba't ibang uhaw, sa nagpapagising, sa basketbolista, sa liga, sa selebrasyon o walang okasyon, para sa bawat araw na darating, para sa happiness natin.